Inuusuttuaqqat inuusuttullu angerlarsimaffik qimallugu illoqarfimmut allamut ilinniariartorlutik aallaraangammi maqaasisat pingaarutillit ilaagaat anaanap igaavi. Ukunani aallakaatitani anaanap igaavi sammissanngilagut, taakkumi immikkuullarissuteqartuaannarmata. Ilinniartulli iganermik ikiorneqarusuttut ajornanngitsunik nerisassiorsinnaanermik uani inuusuttuaraqatiminnit Maniitsumi pilersitsivimmi atuartuusunit ilitsersorneqarsinnaapput. Aallakaatitassiaq Ilaa Mamaq KNR-ip YouTubeiani aamma takuneqarsinnaavoq. Isiginnaarluarisi. Naasinnguaq, ullumikkut suliulersusi? Kylling nuggets. Lia, kukkukuuaqqat qanoq amerlatigisut atorpisi uani iganissassinni? Kukkukuuaqqat qulit. Aa. Taakkua qatigiit? Aa. Yes. Taakkulerpaa. Qanoq kipparissuaraanngorlugu taava aggortussaaviuk imannak? Sisamanngorlugu. Sisamanngorlugu. Aa. Suunuku Lia akuerisussaavisi aamma iganissinni ullumikkut? Cornflakesit, tarriuaqqat qasilitsut manniillu. Manniup qaqortortaa. Aa. Aamma piumagaanni sungaartutaalu akulerneqarsinnaapput. Aa. Tassa paneeriusallugit kukkukuuaqqat qatigiit taava cornflakesinik paneeriusallugit? Aa. Akuereerunikkit siassavat. Aa. Pissanganaq. Suu. Ajornanngitsuarannguupput. Inuusuttuni piuminartorujussuupput. Tassa nalinginnaasumik pisiniarfimmi pisiassaasaraluarput kylling nuggets, taamaattukanniusaq immaqa sanallugit. Suu. Immaqa allaanerussutigilaarinnarpaat uku cornflakes. Aa. Suu. Kisianni tassa misilittaalluni mamartorpassuaq nassaarnartupilussuuvoq. Sunaaffa aamma cornflakes ullaakkoorsiutaannaanngillat. Suu. Una. Kukkukuuaqqat aamma qanoruna sivisuumik, imannak aappatinneersaarlugit ila uuttannguatsiarpaat. Suu. Uku ilitsinnereersaartussaassagatsigu cornflakesitai. Taava sakkukitsunnguamik, siareerpata sakkukitsunnguamik kissalaartorusaassavagut ovni. Aa. Ukua cornflakesit. Aa. Qasilitsut taavalu taratsut akulerutissapput, uku aserorterpata akulerukkumaarput. Suu. Lia, utaqqisaq agguerusaarninni maani pilersitsivimmi taamatut iganermik ilinniarujoorluni qanormita ippa? Nuannerpoq, ilikkagaqarnarluarpoq. Mikisuullungali igani soqutigisarigakku. Immaqa siunissami igasunngorniartutit. Immaqa. Paasinarsiuvoq. Kisianni aappaatigut ilimanarpoq. Naasinnguaq illimmi maani pilersitsigimiilluni qanoq ippa? Nuanneq ilikkagaqarama. Igasunngorusuttaaq. Taava tullia. Cornflakes-it sussavisi immaqa? Sequtsoq. Yes. Sequtsiinnissaq. Qanoq iligiisuupput sequtsertigissappat? Suli soorlu. Immaqa tassami. Imatut. Suli sequtsernerussavai. Kisianni sequtserujussuassanngilai. Sequtserujussuarnagit pitsaanerusarput. Piumagaanni blenderummik sequtserneqarsinnaagaluarput kisianni blenderutit sequtserullaqqikkamik mikisuaranngorsinnaasartut. Kisianni imatut ajunnginnerutittarparput maani. Guldkorn qanoq annertutigisut atorpisi tassa? 30. Guldkorn, cornflakes. 30 deciliter. 30 deciliter. Qasilitsoq. Qanoq annertutigisut qasilitsoq? Alussaateeraq pingasut. Alussaateeraq pingasut. Kangiussaqaasi. Armi. Kangiussaqaasi. Akulerutin. Akuleruppallaarneqanani ataasi. Aatsaat misilerpisi ilissi taamatut nammineq kylling nuggetsiliorlusi? Siullermik maani atuganeqqaavisalluta misilinnikuuvoq. Ajornanngitsuarannguaq. Soorlumi pisariitsunngooq. Suu. Ukua mannimmut akuleruteriarlugit cornflakesinut. Akulerullugit. Aap. Pissanganaq. Una. Immaqa tarrasinnerulaarlugu. Manniit qassit atorpisi taava uani kinitsivissatut? Qulit. Qulit. Kuuaqqat 20. Kuuaqqat 20. Qulininngaanneersut naammassiliippaat. Qanoorlugit. Curling Nordic-inngortussat. Kulkuan klumpertorput naggataata naammassiartornerani immaqa ila manninik nippussuuffigiulerpaat. Immaqa tulliani amerlanerutilaarutsigit. Kisianni naqqatungaani ukua mikisualuttai nakkakaannguatsiarput aakakku. Kakkammi. Qassiuppa suli? Sisa. Ajunngi. Ajunngi. Pia, massakkut sumut killippisi? Uulia kissalaarnikuuarput. Maannakkut sialerpugut. Uulia Elise, ukua uuliat assigiinngitsut aamma malunnarsinnaannguatsiarput taamatut siatsiniarnermi. Suu, nammineq aalajangerlugu neqarsinnaavara. Ilissi raps uulia ila. Suu. Atorparsi. Ilitsinnaveersaarmaarput. Sakkukitsunnguamik aamma iluaniittut illussimaarput. Immaqa maanna iluillalaarpoq. Kajortilaaginnartussaapput immaqa taakkua nokit. Aa. Sinnui. Ai. Nokitsit extra large. Ai. Sivisuallaanngitsumik tassa qassimiitittugut immaqa. Naamik, siatsiusakkortussusaa. Una malillugu tuumiippoq. Imaakkami uku ilitsinnaveersaassagami. Taava. Immaqa affaannarsortillugu taava. Taava uku uunimut. Isumaqartiarsuuvoq. Sukoortuunngitsoq. Qassimiitsillugu taava? Una 100-miippoq, immaqa 150-imiissinnaavoq. Tamatuma nalana. Kisianni simaarteruusaaginnarpoq. Nuup taava tassa ililerpasi. Naammassigusi, naammassilerpusi. Naaqit. Qassiuppat? Ais. Aat. Qanormaa, sisamanngorluinnarpisi taava immaqa 80-iusimassappugut una. Cirka. Pia, qanoq sivisutigisumik taamatut kissassimaartissappat ukua curling nuggets? Immaqa halv time missaani. Massakkut naatsiialerilerpusi, imaattunngorlugit aggussavusi. Taava aggoreerussigit uulialerlugit qasilitsut taratsullu atorlugit uuma iluani imaaliussaaq kaalatik. Taava tassa taamaalereerunik uunga kuigussigit ovnimut 175 cirka 20-30 minut. Kajortisillugit. Kisianni qiviallattaaginnarlugit aamma. Takuuk. Qeqqatigut aveqattaanngikkaluarlugu aamma imaaliorsinnaavusi. Tassami. Imaannerusoq. Umiatsiaasarpalaajusuttumik. Suu. Soorlu qeqqatigut aperiarlugu. Uulia imaasiullugu. Uunga. Aa. Aappaata maapuussiaarniavilaarami. Ai. Kutakulluarus. Suli. Suli. Takulaa. Siak. Maalunnjaanni. Soorpuallapiloortoq. Taava tarajoqaqasimitsik. Siakaanissavat. Sulilaarna. Uku eqqarsaatigalugit, isigalugit siakarlugit. Qanoruna siakat aamma qitiusut, amissaateqqiit immaqa qassiuppata. Ataasiarpara. Siak. Ataasiarpara. Ataasiarpara. Taava ilioraannassavasi. Ikki. Aallartiinnariaruk. 175-imut. Taava cirka 20-30 minut. Taava una qanoruna supportuugami 25 procentimik minusertarpoq. Supportuunngitsumut tassa 175 naammattoq. Curling Norge naammassipput, niulerpagut. Uungaluunniit. Curling Norge piareerput. Takanna. Qujanaq. Qujanaq.